Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatamung nobena, parangal king kekatamung patulunan i Santa Monica. Talakad tamu pu. Indung mapamituki ing Dios, king siwala na mekiramdam ka, asawang uliran na lang kawangis, at indung uliran na lang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu keni ing Ginu ning sala, masalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu keni ing kapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu keng anting anak mu, king kayapan mu keng alianan, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu keni ing Ginu ning sala, masalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu keni ing kapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang binie na, ing sintas a mibabat king kawakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu keni ing Ginu ning sala, masalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu keni ing kapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexico, karatunan mi, kapayapan na ngan san magari, mamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu keni ing Ginu ning sala, masalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu keni ing kapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapanisian. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, Mabilug kung pusu, malsinta keka. At uli ning palsintang dakal na kuas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, manga pepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Lain kung lisyan, isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu ku magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mamaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu, king e la mawili king kaparangalan a kapad dang bina ring kenakan at ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Banting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, a palaran ming miabe-abe mu naman keyang banua. Antimo ing pamiabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita adalitangan ing kapurian king Dios, datang king alang angga, ya nasa. Panalangin king kaduang aldo. Itamu ngan pu. Maligayang indu at santungan ming Santa Monica, uli na wari pu nitang matibe mung kapanaligan, daptan mu sa pu malugud ming santa, kapanaligan mi lalu pa sang tumibe aldo-aldo, at dagul naman sa ing pamanalig mi king pamamilatan mu kekami. Manga pakirasan mu sa king Dios, king luguran na ke sang bayung-bayung grasya aldo-aldo, ya nasa. King katahimikan sambilan tala pu ding grasyang buri tang nabungnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atsan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamupus a panalangin. Itangan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusat mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad ta pu. At mapamintung alakad. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Ding kekatamu pung sponsors kaniting kaduang aldo ning kekatamung nobenang misa, parangal kang Santa Monica, di Sister Teresita David, Roel, Kathleen, and triplets Mendoza, Elenita Pandillo, Elizabeth Sun, Mr. and Mrs. J.D. Malanta and family, Dolores Duran, Adela Di Macali, Susan Dizon, Kapulong Pharmacy, Marisa Ong and family, Santo Domingo Village, Area 1, Mrs. Benny Pardo, Doris Miguel, Remar and Del Listana and family, Jess and Clarinda Punsalan and family, Northwood Construction, Jerry Z, Ener and Josie Paule, Daniel Joy and Donna, RV and Angel Villegas, Pamela Castro, Efren Tongol and family, Erlinda Rason and family, Dr. Jonathan R. Pangan, David family, Milet Miranda, Seni Mercado, Cherry Panlaki, Donna Kapati, Teresa Mercado, Arlon Mercado, Jocelyn Kapulong. Antimurin ding magpasalamat, di Miguel and Sonia Villanueva and family, Noel and Manette Kapulong and family, Let Kapulong and family, Jun Kapulong and family, Bajun Kapulong and family, Anding Kapulong and family, Lilian Antonio and family, Baxter Kapulong and family, CPC Parian Sur, Rosalie Gosun and family, Ronilio Gosun and family, Reynaldo Gosun and family, Roberto Gosun and family, Pearly Paras and family, Rolly and Margie Sarasate and family, Junjun and Yangyang Kapulong and family, Ed and Golda Campos and family, Jose Pepe Hison, Mirna Lising, para king aldo nang kebaitan, Jerome Di Malanta, Janice Magat, at Father Joel Jomarsus Gatus. Ordained anniversary thanksgiving nang Father Roland Moraleja. Special intention, Belina Katikbak. Healing, Princess Nenita de Castro at Flor Bamba. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Danilo, Adriano, Consolacion, Ermi, Eleazar Senior, Father Marius, Father Marcelino, Timoteo Senior, Zenaida, Erlinda, Roberto, Jeng, Ludwig, Maximiano, Marciana, Tito, Esperanza, Marcelino, Lucas, Consuelo, Leonor, Jesus, Rosalinda, at Remedios, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu keng ating anak mu, king kayapan mu keng anianan, king lupa ning Dios mu kekang ngan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu keng bilu ning sala, pasalan kapanayan mi, kaligtan ning aklis mi. O palsintan ning Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Aku ing pasbul, ngana ning Ginu, ninuman ing lungub king kapamilatan ku, miligtas ya. Ing magligtas nang grasya at upaya ning Ginu, samantabi manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, mayap a gatpanapun kekatamu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Pusal ning kekatamung dadalanan a pandemya, ing kasalpantayanan tamu, ya ing misaplala kekatamu, ya ing midikta kekatamu na e ta susuku, e tamu tatakut, e ta bibiling kekatamung laban. Nune uli ning kekatang kasalpantayanan, sumulung tamu, lumaban tamu, at magbagyi tamu bandang tauli. Ne? At yan ing tukyan tamu king kekatang mayap a pastul, ing Ginung Jesucristo. Basta atyu ka king kawan na, miligtas ka, alampasan mu, at miras ka king ustung puntalan at dalan. Karetang oras pinandit, kapatad, anu nukarin, linaut tamu king mayap a pastul. Ginulud ta kaya. At tinabili tamu king kayang pamanantabe. Manyan tadtawad king mayap a pastul. Ban kanita tuloy-tuloy na katamung antabayanan, bendisyunan, gabayan, dinan sikanan king kekatang pamibie-bie. Yagkas tang kapanyisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ing panigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakalwa na katamu king pampatawad ning kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapalatan na ning kapamintuan nang Jesus a kekang Anak at talasuyu, binangun mi ing misakab a yatu, ikabus mu ke sana king kasalanan at pagaluban mu keng tulang alang kapupusan. Iti aduan mi king kapalatan nang Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu, kametungan ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Ding apostol ampon ding kapatad a atyu king kabilugan na Judea, abalitan da king ding pagano tinggap da naman ing amanu ning Dios. Inyang i Pedro minta ya Jerusalem, detang makapanig king pangasirkumsisyun da ring pagano, ngarang tatatsa keya. Bat daralo ka at makipangan karing e Judio? Uli nita, i Pedro selese na ing sablang mepalyari manibat king kamumulan. Misan a aldo, manalangin ku karin Jope, at menakit kung pamipatilip. Atin kung ikit a kukuldas ibat banua, balamu metung yang malapad a ulas a bababa karing apat a suluk. At tinuknang ya karin tulid ku. Sinyasat ku ing laman na, at ikit ko ring animal a tiapat a bitis, animal a mangalyap, ampon ding gagapang at ayup bunduk. Kaybat, dimdam ke ing metung a siwala a mamaus kaku, "Pedro, mibangun ka, makamate ka karen, ba mong apangan." Ngakung mekibat, "E ku malyaring gawan yan, Ginu. Ala pang pamangan a marungis o marinat a dinalan king asbuk ku." Pasibayu, sinabi ning siwala menibat banua, "E mu ausan marinat ing nanu pa mang sasabian nang malinis ning Dios." Makatatlung ukdu milyari iti, at kaybat ing sablang iti, inigut deng pasibayu paukyat banua. Ketang pinandit a ita, atlu lang lalaking miras tulid ning bale ku king tuknangan ku. Mituburan lang ibat Cesarea, ba da kung dakitan. At ing Espiritu sinabi na kanaku, king e ku mikakunung tuking magbalik kayabe ra. Ding anam a kapatad a kayabe ku ngeni, tinuki la naman kanaku karin Cesarea. At ikami, minta kami king bale nang Cornelio. Seli tana kekami kung makananu neng ikit ing metung a anghel kilub ning pibale-bale na, at nung makananu nang sinabi keya, "Mitubud ka karin Jope, ban dakitan ye i Simon, a ausan da namang Pedro. Atin yang sabian keka, king kapamilatan ning sabian na keka, ika ampon ding sablang katubale mu, miligtas kayu." Ya pa mung halus kaumpisa kung migsalita, inyang tinipa ya karela ing Espiritu Santo, antimo nung makananu yang tinipa kekatamu kanitang minuna. Kanita ku aganaka ing sinabi ning Ginu, "I Juan, meminyag ya king kapamilatan ding danum, dapot ikayu, mangabinyag kayu king Banal a Espiritu." Akikilala ku kanita king ing Dios dirinan na la namang kalam kalupa ning binye na kekatamu, kanitang meniwala tamu king Ginu tamung Jesucristo. Ninu mo aku para sabatan ku ing buri nang daptan ning Dios? Inyang dimdam da iti, tiknang da ing karelang pamanuliksa at pinuri re ing Dios, ngarang sinabi, Nung makanyan, ing Dios, dirinan na la namang pamikatagun ding pagano, ban painggulut karing karelang kasalanan at mie. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mabie Dios, kakau ya kakung kaladua. King mabie Dios, kakau yang kakung kaladua. Nung makananu yang kakau ing usa king danum a mamagus, ban minum ya, makanyan yang kakau keka, O Dios, ing kakung kaladua. King mabie Dios, kakau yang kakung kaladua. King mabie Dios, kakau yang kakung kaladua, kapilan keka ya tangalan keyang lupa, ban keya samba. King mabie Dios, kakau yang kakung kaladua. Ipabal me kakung sala at ing katutuan, ban aku ing karelang patnubayan, at tairan king bunduk a banal, nung nukarin yang kekang tuknangan. King mabie Dios, kakau yang kakung kaladua. Karin ketang altar mu, O Dios, lumapit ku, ikang babie kanaku, king tulang e mu nanu, tigtigan reng alpa at purian da ka, O Dios, a kakung Dios. King mabie Dios, kakau yang kakung kaladua. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu, balu ko ring tupa ku, at ding kaku, balu ra ku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang sinabi nang Jesus karing Judio, Aku ing mayap a pastul, makasadya yang mate ing mayap a pastul para karing keyang tupa. Ing upahan, potang akit nong daratang ding asung gubat, darayu ya, at tatakas uling upahan ya mu, at uling e na la bandi ding tupa. Nya sagmitan na la ning asung gubat, at isalbag na la ding tupa. Tatakas ya ing taung upahan uling upahan ya mu, at ala yang masabal karing tupa. Aku ing mayap a pastul, balu ku la ding kanaku, at ding kanaku balu ra ku. Nung makananung ing Ibpa balu na ku, at ing Ibpa ku, at Ibpa balu ke. At daraun ku ing kanakung bie para karing tupa. Atin kung aliwang tupa ala pa keti king kural. Kailangan ku la namang panintunan deti. At pakiramdaman da ing siwala ku. Maging metung ya mu ing kawan at metung ya mu ing pastul. Kaluguran na ku ning Ibpa, uling makasadya kung idaun ing kanakung bie, ba keng tanggapan pasibayu. E ne akua kanaku ning ninuman iting bie, nune kusa keng daraun iti. Atin kung upayang midaun ampon upayang kumang miuman kaniti. Iti ing utus ning kanakung Ibpa. Iti ing utus ning kanakung Ibpa. Pakaman kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a kabingan pu, good evening, deng ina pu, ne? At oyni na pu ing kekatamung katlu ne, katlu na ning nobena o kadua. Akadua ya pa. So, the second day of our novena para king kekatamung patron, i Santa Monica. Ne pu, May 4 pu ne, May 4. Wa, kilala yu na ku pu. Sabagay, suki yu na ku keni pu. Yaku pu i Father Ariel, ne? Father Ariel Limjoco, ne? At i Father Arnie pu kaklase ke, kayabe keng, kabatch keng me-ordain, 1988, ne? December 8, 1988, ne? Keta pu king lugar ku, keta king Cabetican, Lourdes Shrine. Atin pu metung a pari, ne, i Father Ben, ikit ne itang kayang parishioner, atin yang matsurang peklat king kayang katawan, king kayang gamat, king kayang batal, sama pin kayang lupa, e masyado, ne. At palagi ne akakit a masisimba. At itang tau, potang lalawan ne, pagmasdan ne, palagi yang malungkut, malulum a itsura. So, buri ne sanang pagsabian, anggang ketang misan a ating miden yang pamikatagun anyang itang lalaki, minta ya king kumbento, at kaybat mikit la ning pari. "Ay, Brad," ana, "kalambat da na kang akakit sisimba," ana, "pero e da ka pa kasabi, ngeni da ka pa kasabi," ana. "Atin ku sanang buring kutang keka. Nanu lagyu mu?" Ana. "Mike pu," ana, "Mike pu ing palayu ku," ana. "Ah, Mike," ana. "O, kasi," ana, "akakit ku keka potang sisimba ka," ana, "tang palagi kang malungkut. Palagi kang malulum a itsura." "Kasi pu, Among," ana, "mewala la ngan pu ding pamilya ku," ana. "Deng pung alu kung anak," ana, "memisan la pung mesilab. E pu akutang, Among," ana, "mesilab ya pu ing bale mi. At kaybat," ana, "ikang pung miasawa, atin ke pung pintalan lekaran, kabalik mi," ana, "masilab ne pu ing bale mi. At deng pung atlu kung anak," ana, "me-trap la king kilub," ana. "So, ing gewa ku pu," ana, "ala pung mekapigil kanaku. Linub ku. O, uling e ku buri," anang, "buri kung iligtas ding kanakung anak. Deng atlu kung anak. Uli na pu," ana, "mikapilit ku," ana, "lungub. Sobra na pu," ana, kalablab, ne, milablab ne ing bale, matutupuk ne. Pikapilitan ku pung linub. E na pu ayagwan ta ning katawan ku. Milako ku male. At kaybat mengasilab ku pu," ana, "miyayalung parte katawan. Sama pa," ana, "deta pung aliwang bumbero, liban da ku pa. At aligtas da ku. Pero reng atlu ku pung anak," ana, "Among, mete la ngan pu." "Ay, Diyos ko," ana ning pare. "I'm so sorry. Makrame ku." Kaya akakit na ning pari. "O, detang kekang peklat a reni," ana, "katsura dang akakit. O, te mu," ana, "pa-plastic surgery. Tang grafting. Atin kung balung magaling a plastic surgeon," ana. "Mawala la ring kekang peklat a ren. Deng kekang pasung a ren." Nganang Mike, "Among," ana, "agang pu," anang, "libre pa. At buri yu kung dala king metung a plastic surgeon, e ko pu," ana, "palako." "Bakit?" "Kasi pu," ana, "deni pung peklat a reni, deni pung silab a reni, paganakan no pu ning maragul kung lugud karing anak ku. Tanda no pu ning maragul a lugud ku karing anak ku. Anya pu mengasilab-silab ku makanyan, uli pung anggang pung mate ku, ala kung pakialam. Aligtas ke la mu deng anak ku. Ibuwis ke ing bie ku, isakripisyu ke ing bie ku, anggang mate ku," ana, "ala kung pakialam. Aligtas ku la mu deng anak ku. Deni," anang, "peklat a reni, e no senyalis ning kabiguan, nune senyalis ne ning maragul a lugud ku. Maragul a lugud ku kareng anak ku. Nya, e ko pikakarine," ana. Anggang atyu la pa, e ko buring ilako. Uling they are a sign of my big love, no? Ano, wonderful love, fantastic love, ne? Great love kareng karakung anak. Kapatad, o ini pu ing sabian na king mayap a pastol. Ing mayap a pastol ana, makanda neng i-down, iale ing kayang bie para karing kayang tupa. Makanda yang mate, ipaglaban deng kayang tupa, come what may. O yan pu ing definisyun na ning mayap a pastol. At Jesus, yang kekatang mayap a pastol. Uling bilang mayap a pastol, sinakripisyu ne ing kayang bie. Migpakamate ya para kekatamu, para king kekatang kaligtasan. Nya sa, anyang pepakit ya karing kayang alagad, lawan yu ring gamat ku, lawan yu ring bitis ku, dala me keni, Tomas, ing kekang gamat, tagkil me king katalindigan ku. Uling ding sugat, ila ring sign, ila ring patune ning maragul nang lugud Jesus karela at kekatamu. Ne, migpakamate ya, migpakasakit ya, peparusa ya, e gana-gana delanan na, angga king kamatayan king krus, uling kaluguran na katamu. Makanyan ya ing mayap a pastol. He's willing to die for his sheep. Ne? Tandanan ke pu kanta, itang mangubie ne pu ngeni ne pu. O, sana pu pangadi yu ring pari ne pu. Diyos ko, kalupa na naman last year. Last year, weekly namu, sunod-sunod. Anya, sabi ko, mamalbal tamung tapayan, e balanga. Tapayan, Diyos ko. Baka nita mituknang na. O, dakal pa. Kanita, milabasan a week, i Father Elmer Simbulan. Last week, Father Mar Miranda, ngeni na naman, atin na naman, Diyos ko. Siguru kilala ye pa. Ing pari king katedral, Father Marius. Ne pu. So, tuki-tuki every week. In a span of 14 days, lu na la. Sabi ku, mamalbal tang tapayan, ha. Anyway, kwentu ku pu ini uling, anita, itang metung a pari, i Father Nestor Tayag, mete ne naman pu, mete pu king lung cancer. O, mapanyigarilyu ya kasi. Anyang atyu ya pa king Bacolor, ne? Maglahar kanita. At menanunsyu la deng king Capitol, ara, "Lumikas na kayu pu, ikayung taga Bacolor. Uli pung daratang na naman ing lahar. Mamiligru pu, delikadu pu. Lumikas kayu ngan pu, mag-evacuate kayu." I Father Nestor, e pu mekuk. Kaintabe no retang aliwang taga karin. Nganang Father Nestor, papalakuan de, "Among, mako na kayu pu." E ku mako. Habang atyu la pa keni deng kanakung parishioner, habang atin pa mitatagan keni, e ku mako. Uling antabayanan ku la. Uling e ku mamiasikan a lub karela. Istung akakit da ku, meko na ku, tumakut na la. Nya, paburen yu ana, nung mate la, mate ku naman ana. E ku mako, antabayanan ku la. I will be with them. O yan ing mayap a pastol. Ne? Yaku pu, anyang atyu ku pu Floridablanca, kanyan pu tatas ing kanakung bangku. Anyang atyu ku pu karin makadestinu ku. Nung atatandaan yu, mga 90s ini, 90s. Memakbung maragul, masakan a akbung keta king Basa Air Base. Bakit o't memakbung? Uling itang metung a bunker, nunukar la retang vintage bomb. Retang bomba. Menale ting silab. Linub karetang bunker. O, anyang siyempre, linub ing silab. Abe-abe la retang bomba, sinabug la ngan. Balamu pu, minayung maragul. Dakal a mengasira. At ketang ing baryu ku pu, itang San Jose, malapit ya king kai, Basa Air Base. Ne? Anyang memakbung, magmisa pa mu. Ne, magmisa. Ketang metung a baryu, sabi ku, "Ing Ginu manatili kekayu." Memakbung. Nang kai dening tau, memalako la ngan. "Hoy, hoy, magbalik kayu, magbalik." Aning tatau largu, ne? Kaya na naman kanaku, "Among, mako na kayu pu. Pota pu, ana, mamakbung na naman pu. E ta pu balu malyari, sabi na, i-safety yu na pu ing sarili yu. Pota, atin naman pu mamakbung a bomba. Oneng dakal, ay, ku dakal a pang tau karin, e. Keng parishioner ku, e la mamaku. Aku, abang dakal a pang tau keni, abang atyu la pa keni ding parishioner ku, e ku maku. Tauli kung diling maku, aku. Uling e ku buring lakwan. Nung atyu la keni, atyu ku naman. Ne? Paburen ta, mangadi ta, mangadi kami. Basta e ke maku. Basta nung atyu la keni, e yu apalakwan, aku atyu ku naman. Aku makanyan. King tunus ning Dios, ala na pung memakbung. Ala na pung putuk. Ala nang big bomb. Ne? Denang tau deng makiputuk. Pero ala na pung memakbung. Ne? So, o yan ing mayap a pastol. Ing mayap a pastol, e no lakwan ding kayang tupa. Antabayanan na la. E no ipaglualu. E ne kalupa ning bayaran. Ing bayaran, istung ating panganib, istung ating threat. Nanu ing gawa na ning bayaran? Tumakas ya, ana. Tiplad ya. Tumakut ya. Lakwan na la. Pero kapilan man, ana, ing pastul, ing mayap a pastul, ibuis ne ing bie na, e no lakwan, antabayanan na la. Bali pu, king bie ta ngeni, kailangan tamu pu ing mayap a pastul, ne? Kareng lider tamu, kailangan tamu ing mayap a pastul. Palage yu ing kekatamung pekapastol ning bansa tamu, mayap yang pastul. Ikayu pu manusga. Ne pu. Uling nung mayap yang pastul, ipagdepensa na katamu. Lalu na, e na katamu buring masakup kareng aliwang bansa. Ne? Deng daratang a manasan, gigisanan do ring asan ding West Philippine Sea. Ne? O, sabian na, "Mamasyal la mu, ana." Pero e da ta balu, kukulkulan da na pala ing laru at miyayaliwa pa karin. Gigisanan no ding asan. Pero nanung gawa na? Nung kanu makipagyera ta, masambut tamu. Paburen ta na la. Sus, Maria Josep. Ing tune pastul, e na katamu paburen. Antabayanan na katamu, paglaban na katamu. Ne pu? Kapatad, atlu pung bage ing dapat nang katangian ning mayap a pastul. Atin yang atlung bage katangian ing mayap a pastul. Nanu ita? Ing mayap a pastul, dadatunan no ding kayang tupa. He spends time with his sheep. Ne? Kasi istung ing metung a pastul, palagi nung lalakwan, ha, busy ya, pota kaya, lalakwan no ring kayang papastulan, magulu la, mabulus la, mikawa-kawani la ring tupa, mangalili la. Ne? Balu pu, king Israel, ing pastul, pota mamastul ya, kayabe no ding kayang tupa, day and night. Potang bengi na, idala no ketang metung a circle, makabakud ya. Makabakud ya. Kaybat paluban na la, bayu bumengi, mga alas 6 pa mu, o alas 5 pa mu, paluban na la. Ketang kulung, circle ita, makabakud ya. Ala yang pasbul. Ala yang pasbul. Agpang king Bible, ala yang pasbul. Kaybat, ninu ing pasbul? Ya. Ya ing magpasbul. Keta, ya ing matudtud ya ketang saran, uling ya ing pasbul. Nya potang ating tupang mamako, dumalan la pa kaya. Makanyan na no ingatan.